Mông anai Jrai News brơi bơni ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơthưr kơ ană ƀôn sang Đêga ta ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ta dŏ tui duah. Blung hlâo kơ ană ƀôn sang Đêga ƀing phung sơdai dua tluh ră anai. Kăn thâo krăn ôh kơ tơlơi krŭ. Kăn thâo krăn lơi kơ lŏn ala ta pô mơ̆ng pă kơbiă, pô phơi hlơi biă phŭn kha hlâo. Yua anŭn tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang, kơmơi kiăng tơlơi čun glaĭ ruă ruê mơi hmâo hră video. Tơlơi mơđung glaĭ ruă ruê brơi kơ ană ƀôn sang phŭn kha ta ƀơi. Leh ta pô hlơi ta. Yua anŭn mơi hmâo ƀiă kơdrĕč kơ tơlơi video. Yua dah tơlơi anai lĕ hiư̆m pă ta huĭ kơ lŏn čar ta pô lĕ ta huĭ kơ arăng tơ lĕ. Leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ ană tring čar kơmar ta pô ta ka ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô hlơi ta jing. Leh dơ̆ng dŭm tơpul đưm đă ta hlâo dih thâo khăp ƀôn sang. Dŭm tơpul ta dŏ ngă bruă kơ arăng đôč, ta ka ƀu ngă bruă ơ lŏn čar ta pô. Tơl anai ƀing met wa khua mduôn đưm đă hlâo dih, ƀing rơgơi kơnuk kơna, đưm đă hlâo dih, mơ̆ng kơ arăng pơdjai leh mơ̆ tơgŭ, leh dơ̆ng ta dŏ ta ră anai lĕ ta dŏ hơdip. Ta dŏ mă bruă. Mơnuih ñu djai, samơ̆ bruă ngă ñu ƀu djai ôh. Yua anŭn tơlơi dưi anai lĕ abih bang čar kơmar ta ră anai lĕ, ƀu djơ̆ dưi yua kơtang, ƀu djơ̆ dưi kơ yua ta rơgơi ôh. Tơlơi dưi ta ră anai lĕ, yua hăng ta hmâo tơlơi geh găl lŏn ala ta pô. Ta ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng pô dih, tơbiă mơ̆ng pô anai ôh. Anŭn ơi yă đưm đă hlâo dih ñu djai brơi leh kơ ta. Luč leh kơ yua kơ ta. Klĭ kliăng ñu djai. Mô̆ ană kơnung djuai ñu djai. Samơ̆ drah tăk ñu ră anai ƀu hmâo djai ôh. Anŭn hlâo dih rơnŭk blung hlâo Ba Yarka. Leh dơ̆ng Y Bham Êñuôl mơ̆ng pă ñu kơbiă, Y Bham Êñuôl ăt Prăng mơ̆, tơm kơ ñu bruă ñu ayŏng adơi ƀôn sang ăt hrăm kơ ñu thâo. Mơnuih Rađê. Anŭn yơh. Anŭn yơh ta ƀuh ră anai lu, anŭn rơnŭk ƀing ñu anŭn lu ta ƀuh kơ tơlơi anŭn đa ngă hăn Mi, đa ngă hăn dih, đa djă tơpul anai, djă tơpul dih, lu ñu djă tơpul. Tơlơi anŭn yơh kơmơi mơđung brơi ră anai mơsĕ mơ̆ ăt lu tơpul mơ̆. Tơpul đa lĕ tŭ hăng tơlơi blah ngă, đưm dih. Tơpul đa lĕ nao hăng tơlơi rơđăp, ăp năng. Tơpul đa lĕ ƀu kiăng ngă ôh, kơ tơpul ngă kiăng mŭt tơma hăng phung rŏh đôč, kiăng hơdip pui ƀơ̆ng đôč. Kiăng ngă hlŭn đôč čih đa. Anŭn yua hơget arăng yap tơhan ngụy. Lính của ngụy, hiư̆m pă arăng ngụy. Hlơi mŭt ngă tơhan Mi lĕ arăng yap ñu tơhan ngụy. Lính của ngụy yơh. Dơ̆ng lăm mơnuih ngụy yơh yơh. Anŭn yơh. Wơ̆t ană Jrai, wơ̆t ană Bahnar, wơ̆t ană Yuan, hlơi ngă tơhan Mi lĕ, či yap lính của ngụy yơh. Yua anŭn ră anai, ană tring čar kơmar ta ka tơƀuh ôh tơlơi krŭ anai hiư̆m ƀơi. Leh dơ̆ng ñu yua người thượng là ai? Hlơi mơnuih pô Đêga. Hlơi tơm Phrô. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp pap abih bang ih mơi hmâo ƀiă video ƀơi tlôn anai brơi ih lăng. Mơi tơm tăt glaĭ, tơlơi čun glaĭ kơ ană ƀôn sang Đêga kơ sĭt lăng. Mổ bụng Việt Cộng. Điều này gián tiếp gây ra nhiều bất lợi cho phía Việt Nam Cộng Hòa. Bởi vốn dĩ, Bắc Việt không cần phải phân biệt CIDG với lính quốc gia. Cứ ai là đồng minh với Hoa Kỳ thì đều có tên gọi là ngụy. Họ đã tuyên truyền rằng Mỹ ngụy ăn thịt người. The brain power you want is not in a bottle, capsule, or magic lamp. It's in your brain right now. Phong trào Bajaraka và FLSP. Trong một chuỗi dài nhiều sự kiện lịch sử, việc hình thành của tổ chức Bajaraka năm 1958 cũng đánh dấu một bước tiến quan trọng cho người dân cao nguyên Trung Phần. Bajaraka được chính thức thành lập nhờ vào sự sáp nhập các tổ chức trí thức của người thiểu số với sự lãnh đạo của Ibrahim Enuon, một công chức người Ê Đê có thời gian được người Pháp đào tạo. Đó. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh anŭn lĕ jing mơnuih Prăng mơ̆, pơhrăm kơ tơlơi thâo, tơlơi rơgơi. Anŭn kiăng ta tơlơi čun ƀiă ayŏng adơi ƀôn sang Đêga. Yua mơ̆ ñu lĕ Prăng ƀôdah Nhật thơ, ƀôdah Mi, ƀôdah Nhật, ƀôdah Yuan Trung Quốc, đào tạo kơ ta. Mơ̆. Anŭn mơ̆ng đưm dih Prăng ñu čă rơkơi hlâo, laih dơ̆ng ñu thâo khăp kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu pơhrăm ană ƀôn sang ta brơi ƀuh lĕ. Anŭn ta rĭm čô ta ƀôn sang Đêga ta lĕ thâo khăp đưm đă ta hlâo dih. Ơi yă ta đưm đă thâo khăp phung djuai mơnuih. Pô ƀơi ta nao, pô ƀơi ñu trŭn lŏn ala ta, ta tŭ jum. Sum ao, laih dơ̆ng ngai đih, laih sang pĭt, ia mơñum, asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Ta tŭ jum abih bang phung djuai mơnuih. Yua anŭn hơnai, ta ƀuh ră anai lĕ lu mơnuih kiăng thâo khăp kơ ta, kiăng djru kơ ta, samơ̆ ta pô lĕ ră anai ta aka thâo krăn ta pô hlơi ta jing. Anŭn tơlơi mơi mơdah anai lĕ, brơi ih ƀuh abih bang, ơi khua đưm đă hlâo dih ih ƀu hăm ñu, mơnuih ră anai. Laih dơ̆ng ñu, hăng ơi Viêm Thom Kơk Kơsoh, jing, ană rông, dua ñu lĕ jing, ơi Kơk Kơsoh lĕ pơala bruă kơ ñu dơ̆ng mă bruă. Mơdah brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta, laih dơ̆ng mă bruă ƀôn gŭm. Pơdah, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă sat, kơ ană čar kơmar ta. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi ñu ruai lu tơpul. Mă bruă laih dơ̆ng rơnŭk či yap mă bruă Bajaraka. Hiư̆m pă ñu kơ ƀiă, sem lăng. Đó là ngày 1 tháng 5 năm 1958. Với sự sáp nhập này nhằm tạo nên một liên minh vững mạnh của bốn dân tộc chủ yếu là người Ba Na, người Gia Rai, người Ê Đê và người Cờ Ho. Yơh, ih ƀuh yơh. Anai pă tơpul djuai ania anai lĕ, ta ƀuh lĕ hăng, tổ chức trí thức của người thiểu số có sự lãnh đạo của Y Bơh và Hoa Kỳ, phong trào đều bị bắt giữ. Vì vậy, Y Bih Aleo, một trong những Y Bih Aleo, Y Bih Aleo anai, Y Bih Aleo anai lĕ ñu jing mơnuih mă bruă pul, hmâo pul kơ ñu pô mơ̆n. Ñu tŭ mŭt ơ hăng pul mă bruă mơkŏn. Yua dŭm ñu rĭm pul ñu djă bruă pul phara phara đa, hmâo pă tơpul anai tơpul đa kiăng blah, tơpul đa nao kiăng đăp nang, tơpul đa nao hăng tơlơi ngă pơrôh druă đôč. Yua anŭn tơlơi anai yơh, ñu hmâo pơkah phung lu djuai mơnuih, hmâo pơngă dơ̆ng tơpul lu. Rơnŭk anai lĕ ta ƀuh ta rơnŭk ƀing ñu anai lĕ. Rơnŭk sa 1945. Ngày 19 tháng 3 năm 1945 anai lĕ lu mơnuih mă tơlơi djai brŭ. Laih yua kơ tơlơi ƀu thâo mơkŏ. Laih dơ̆ng ƀơ̆n dơ̆ng. Laih anai dơ̆ng. Blan 10, 1960, hmâo kơ tơlơi thành lập bruă pul ƀôn gŭm, ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆n, kơ tơpul hmâo pă djuai ania anai. Mă djuai ania anai lĕ kiăng bruă hăng djă pul ƀôn gŭm. Tôm klôm, samơ̆ sa boh djuai ania pơngă tơdruă. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi mơneč anai. Lãnh tụ của phong trào đã bỏ hàng ngũ theo Việt Cộng. Điều này không có gì ngạc nhiên, vì trước đây ông từng đầu quân cho Việt Minh, làm tiểu đoàn trưởng của tiểu đoàn cứu quốc quân Đắk Lắk. Năm 1963, sau sự ra đi của anh em cố Tổng thống Ngô Đình Diệm, tất cả lãnh đạo phong trào Bajaraka đều được thả. Paul Nư được bổ nhiệm làm phó tỉnh trưởng Kon Tum. Anai kơ Pôi Nư anai. Kơ Pôi Nư anai lĕ, ñu pô hăng bruă ƀâo ñu mă bruă kơ ƀôn sang, kơ pul kơ ñu hmâo kiă kriê kơ pul kơ ñu pô mơ̆n. Anŭn ta ƀôn sang Đêga ta lĕ, ta lĕ yua pă ta ngă mơta đôč, ƀu hmâo phŭn kha ôh. Ƀing met wa ayŏng adơi ƀôn sang ană mơnuih ta hơnai ñu pơhiăp hơnai lĕ ñu ngă mơta pô đôč yơh. Ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Anŭn arăng dŏ pơdah arăng anai hơnai lĕ čar Prăng đa djă tŭm klum bản đồ thế giới lĕ tơpul djuai ania. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng lĕ djă Prăng, Prăng yua dah ñu juă tơkăn hlâo. Ñu mơ̆ đào tạo brơi ih ƀu hăm ñu, mă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Thâo hluh hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo djru. Ngă tơ pơtlon dơ̆ng lĕ, ngă tơ pơtlon dơ̆ng kơ Kơsoh, yom thom, nao krem pơ Mi dih. Anŭn anai yua hơget blung hlâo tăm lĕ, wia mơthom kơ Kơsoh ñu ƀu mă bruă kơ čar tơkai ƀơi dŏ ƀơi Mi, ñu ƀu ñu nao ôh ƀơi mă bruă kơ čar Mi, ñu nao pơ čar Rôm. Anŭn anai ñu hmâo kơdrĕč ñu met wa. Anai čar Rôm čar Prăng lĕ, yua dah Prăng yơh, Prăng bruă kơ ană ƀôn sang ta. Mi anŭn rơnŭk anŭn ƀu hmâo can thiệp kơ bruă ƀôn sang ƀu hmâo ôh. Ñu kơnơ̆ng ngă trŭn. Laih dơ̆ng arăng iâu tơ ñu ƀing Yuan anai iâu tơ ñu anŭn. Ta ană ƀôn sang Đêga ta kơnơ̆ng anŭn djru djai pơ kơ ñu đôč. Tui ta đưm đă ră hlâo dih ta ƀuh tăm hiư̆m pă. čar Rôm, Prăng anai yơh, djru kơ ta. Anŭn ơi khua đơ̆ng ñu nao čar Prăng anŭn. Čruk liat ôh yua kơ lĕ tŭ ƀơi Mi ƀu băng kơ ƀu djơ̆ ƀu djơ̆ băng Mi, băng Mi. Samơ̆ Mi lĕ ñu hmâo lịch sử arăng tưm tui čar Prăng djă ră anai ôh. Anŭn truh anai prŏng anai đôč, arăng thâo tŏng kŏt čih hrăm ar anai dih truh pơjăp. Čar thâo krăn kơ ană ƀôn sang ta jing hmâo pơphun pơlŏn. Yua anŭn ta ƀuh hơnai lĕ tơm arăng đă čô čôt hơnai lĕ ƀing phŭn khan tơm lĕ pơala kơ ană ƀôn sang lŏn čar tơngư kơnơ̆ng dua čô mah anai anai hăng Ih kơ Kơsor anai yơh, ih mă mơñul anai, mĭt wa. Lu kăp ñu kơnơ̆ng dua čô anai, yua. Điểm chính kơ mă bruă ană ƀôn sang Đêga ta, arăng tưm mă bruă hmâo phŭn kha. Lu rơnŭk ñu hlâo adih, samơ̆ kơt lu mơnuih đa mŭt tơpul anai, đa mŭt tơpul adih, đa pơngă bruă đa lŏm ta kơt lĕ. Ƀu djơ̆ tui hăng ană ƀôn sang, kiăng leh ta ƀu năng ôh, arăng tưm ñu pơala mă bruă ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆ brơi sem lăng ƀiă tơlơi kơ yơh. Lu tơ ñu ngă bruă samơ̆ lĕ lu hơi kơ wĭt kông. Pơdjai kơ ană ƀôn sang Đêga. Anai brơi lăng ƀiă mơ̆n. Ibraham Êñuôl thì làm phó tỉnh trưởng Đắk Lắk. Sự chuyển biến về mặt chiến lược được thấy rõ qua sự ra đời của Mặt trận Giải phóng Cao Nguyên, hay còn được viết tắt là FLSP, vào tháng 3 năm 1964, dưới sự hỗ trợ của Hoa Kỳ. Mặt trận này bao gồm nhiều sắc tộc Thượng ở vùng cao nguyên Trung Phần và người Chăm ở vùng duyên hải Trung Phần. Khi phong trào bắt đầu nhận thức rõ ràng hơn về nhu cầu phải chuyển từ đấu tranh chính trị ôn hòa sang hành động quân sự, FLSP không chỉ nhấn mạnh đến yêu cầu tự quyết trong quản lý và phát triển của các dân tộc thiểu số, mà còn tìm kiếm sự ủng hộ từ cộng đồng quốc tế. Tơlơi anŭn ta ƀuh hơnai lĕ hơdră abih bang bruă arăng mă bruă hơnai lĕ arăng pŏk tơlơi lịch sử hlâo, arăng tlaih čun glaĭ hơdră hiư̆m pă kơ ană ƀôn sang ta djai. Mơ̆ng pă phŭn kha hlơi kơjăp phŭn hlâo. Laih hlơi pơhrăm kơ ană ƀôn sang ta thâo hluh kơ tơlơi đaŏ, laih ta thâo hluh kơ bruă lŏn čar. Jing prăk tơ̆ng hlâo. Tui ta ƀuh anai lĕ ih ƀăm ñu. Anŭn ih lăng ƀiă anŭn kơ tơlơi, ƀiă kơdrĕč kơ mơ̆ng dah ƀôn sang. Mặt trận nhanh chóng bị chia rẽ thành hai phe. Một phe ủng hộ đấu tranh ôn hòa do Y Bham Ênuôl dẫn đầu. Phe thứ hai do Y Jơhơn Adrơng dẫn đầu, ủng hộ bạo động. Từ tháng 3 đến tháng 5 năm 1964, phe của Adrơng đã xâm nhập biên giới với Campuchia và thiết lập căn cứ tại trại Roland trong tỉnh Mondulkiri, cách biên giới Việt Miên khoảng 15 cây số. Anŭn yơh tơlơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơjưh kơ tơlơi yơh lĕ ih sem lăng, yơh abih bang bruă hơdră. Ană ƀôn sang Đêga ta ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơ̆ng đưm đă ta hlâo djai laih, djai yua kơ ta ră anai. Samơ̆ ta ră anai hiư̆m pă ta ngă, brơi ta thâo krăn kơ ta pô jing mơnuih pô phŭn ƀu lŏn. Ta sa pran, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, sa tơlơi pơdah. Thâo khăp ƀôn sang. Anŭn thŭn blan anai yơh arăng dŏ lăng kơ ta pô hiư̆m pă ta. Ta thâo krăn mơ̆ ta pô mơnuih Đêga. Ta thâo krăn mơ̆ ta mơnuih jing pô phŭn ƀu lŏn. Anŭn yơh arăng pơdah ră anai lĕ mơ̆ng thŭn ta ƀôn sang. Brơi ta tơña ta pô. Ta tơña ta pô ta thâo krăn kah ta dưi ngă, tơdah ta ƀu thâo krăn ôh ta pô, ta jing pô phŭn ƀu lŏn, ƀôdah ta ƀu thâo krăn ôh ta jing mơnuih Đêga. Ta ƀu dưi ngă sa mơta tơkŭt. Anŭn mông anai mơi bơni ƀôn sang khăp ing pơmĭn čô mơđung tơlơi yơh lĕ anai. Rơkâo ih lăng video brơi kah pha brơi lu mơnuih ƀuh tơlơi video ră ruai anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.